Selamat Hari Raya Inji Jakskin dua Kalau yai merawan Ramperda semapan Adu saka tungga Jak waktu dinana Tanu waktu ram tungga Payuram semapan Kintu bang wacawa Sai mawat bukena Inji jakskin dua Gilu kemapa Minal aizin wal faizin. Maaf ko lahir batin. Kintu salah rek lupa Ramperda semaafan. Kami, keluarga Aspara, mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf.